Hola, hola amigos, ¿cómo están? Les saluda Miriam Heredia. Y hoy me encuentro felizmente acompañada de mi amiga Gisela Martina Tafur. Gracias Gisela por estar aquí. No, mira, gracias a ti, un placer nuevamente estar conectada a través de esta plataforma y contenta de poder compartir. Sí, amiga, gracias. ¿Qué tal? ¿Cómo has estado estos días? Bien, ahí con algunos cambios, algunas actividades distintas, pero con el ánimo de seguir creciendo y sobre todo las nuevas expectativas, las nuevas experiencias que siempre nos faltan, ¿no? En nuestro día a día. Así es, justamente estábamos hablando de que a veces era necesario soltar cosas para poder avanzar en la vida, ¿no? ¿Te ha pasado algo parecido? Sí, siempre tenemos experiencias, no sé, muchos de los que nos están viendo podrían contarnos también sus experiencias, ¿no? El hecho de poder contribuir hacia otras personas referente a esto, es lo que también lo hemos vivido, ¿no? Recuerdo hace unos años atrás que estuve, bueno, no, yo no soy de aquí propiamente, soy de otra ciudad, De pero Lima, de otra ciudad del Perú. sí, pero no soy de Lima, ¿no? Entonces, pero tuve la oportunidad de vivir fuera una temporada y recuerdo que cuando tenía que volver nuevamente a Lima, para mí fue difícil porque no me hallaba, ¿no? Como no estaba acostumbrada a una ciudad tan grande, donde hay tanta bulla, tanto revuelto, ¿no? Entonces, haber vivido fuera, cuando tú vas a iniciarte en una ciudad, en un país, retomar y hacer cosas nuevas toma su tiempo. Cuando ya te vas asentando, te vas como que acomodando, entonces ya como que sientes tu alivio. Pero en mi caso, pasó que cuando yo ya estaba ya como que asentándome y sintiéndome más aliviada, tuve que retornar a Perú, a Wow. Lima, Empezar de nuevo. y empezar de nuevo. Y Wow. yo ya estaba con la bendición, estaba embarazada. Entonces, sí, entonces eso me trajo a mí, estaba molesta porque yo decía, ¿por qué tengo que empezar de nuevo todo? Cuando yo debería estar en otro espacio, debería estar más preocupada en disfrutar de mi embarazo, Eso. Fue como que te vino todo junto. todo Estabas junto, molesta. estaba molesta. Nueva ciudad, El el embarazo, embarazo, la la mudanza, mudanza, el aprender a ser mamá, todo. acomodarme en un espacio que no me sentía a gusto, y muchas cosas, ¿no? Entonces empecé a enojarme y bueno, también con el enojo pues te vienen otras cosas, ¿no? Entonces una de las cosas que me vino era de repente el estar molesta y no querer hacer nada, ¿no? Yo decía, bueno, aquí me quedo, aquí me planto y no hacer nada. Pero como bien saben, yo soy una mujer cristiana, siempre el hecho de tener a Dios en tu corazón te viene la reflexión, ¿no? Y decir, bueno, ¿qué hago? ¿No? ¿Qué hago al respecto? ¿Qué tengo que buscar? ¿Qué cambios tengo que hacer? Y decidí amar la ciudad, ¿no? Decidí conocer la ciudad, decidí ser muy intencional en eso. Esperé unos añitos, tuve la oportunidad de poder buscar un trabajo. Claro, Porque o yo sea, decía, buscaste que eso tenía que cambiar y te salió lo del trabajo. sí, porque yo decía, bueno, está bien, perfecto, está bien que pueda depender de mi esposo en el sentido de que yo honestamente no me estaría por pensar en Lima para nada. Todo el mundo que me conoce y ve, me dice, oye, Gigi, tú te vas para acá, para allá, conocer Lima. En realidad yo pagué el precio para eso. No me fue fácil al principio. Me acuerdo que una vez ya con el bebé, mi esposo, estábamos de camino, no sé para dónde, la cosa es que él tenía que dejarme en camino. Ajá. Y yo tenía que volver sola para la casa. Y recuerdo que él me dijo, te vas a bajar en tal paradero, ¿no? Y todo esto. Y yo, ya sí, claro, supuestamente le había entendido. Y la verdad me bajé en un lugar que no, carretera que no conocía nada. Wow. Yo decía, me perdí, estaba con el bebé. Entonces, en realidad, eso a mí me hizo despertar. Y dije, yo no puedo estar dependiendo. Yo no puedo estar como sepa que si es que hago algo y espero de alguien y si alguien no me lleva. Y no porque mi esposo no lo hacía de buena voluntad, ¿no? De llevarme, de recogerme. Pero yo decía, pues soy una adulta, ¿no? Yo tengo que aprender a andar, tengo que aprender a conocer, tengo que aprender a desenvolverme. Ajá. Y entonces ahí fue el comienzo de poder tener la oportunidad del trabajo. Que el trabajo fue un espacio bueno porque ahí aprendí a lidiar con muchas cosas, el tema del carácter. Eso, La paciencia, claro, el carácter y la paciencia. entonces
el hecho de yo, ¿por qué les comento esto? Porque si yo me hubiese quedado con la actitud de estar molesta por mis circunstancias, y por ahí de repente me dijera, pero tienes la razón, estabas dando toda tu razón, ¿no? Porque tú estabas diciendo todo, en realidad todo, era comprensible, pero de verdad, si yo me hubiese quedado con eso iba a acarrear negativamente para mi propia vida. Y de eso se trata, el soltar. Tenemos que entender que nos va a hacer libres y va a traernos beneficios. ¿A quién? A uno mismo. A uno mismo. A veces pensamos, pero no, yo ya estoy cansada, estoy cansado, que lo mismo, que si me piden que yo perdone, piden que yo ceda, pero si no veo cambio, no veo que las circunstancias cambien, pero en realidad el soltar trae mucha beneficio. Uno mismo tiene que buscar la circunstancia y uno mismo tiene que cambiar. Ver la circunstancia para uno mismo cambiar. Sí, porque ¿qué pasa? Que si es que tú te entornas en un espacio, en una atmósfera negativa, lo que va a pasar contigo es que vas a volver una persona amargada, y que vas a ver solamente lo negativo de las personas y no lo positivo. No vas a ser nada intencional, nada empático, porque siempre estás pensando... Vas a estar amargado. Claro, vas a estar pensando siempre en ti, ¿no? Entonces, mi experiencia en ese momento, en realidad yo sí estaba molesta. Recuerdo mucho que mi hijo mayor no nació aquí. Recuerdo decir, pero yo estaría allá en el lugar donde había venido, que ella estaría en esa situación, yo estaría con esas circunstancias. Entonces recordaba mucho el pasado, que me hubiese quedado allá, o hubiese hecho todo mejor allá, y estaba en ese plan. Y me duró un tiempo, porque no me fue fácil tampoco adaptarme allá, nuevamente a la ciudad. Claro, tú te habías formado una visión de cómo va a ser tu vida y el hecho se cambia y allí vino la frustración, estabas molesta. Estaba molesta y el hecho de estar como embarazada, de estar a luz, cómo está una embarazada, como una más sensible, ¿no? Más susceptible. Entonces, en realidad, entendí que tenía que yo hacer algo. Claro, que dependía de ti el cambio. Dependía de mí el cambio, ¿no? Entonces, el hecho de decir voy a hacer esto, voy a iniciar en esto para yo poder aprender a amar la ciudad y a conocerla, pero también a soltar, que no son mis circunstancias las que me manejan, no son las circunstancias que me pueden trazar a mí mis objetivos, no, yo soy la que quien digo qué cosa tengo que hacer, cómo tengo que retomar. Ahora, dentro de ese caminar van a haber necesidades, van a haber circunstancias, ¿no? Entonces, ¿cómo yo enfrento eso? Entonces, en el trabajo fue un espacio maravilloso porque pues he trabajado en el área bancaria. Y entonces en el área bancaria, en el área donde se hace servicio al cliente, entonces esa era mi función. Tenía que yo atender tanto a los clientes presencial como al teléfono. Entonces tú te encuentras con todo tipo de personas. Entonces donde yo estaba trabajando, gané mucha experiencia porque las personas vienen con muchas emociones, muchas circunstancias. Vienen molestos y vienen a la oficina de reclamo. Sí, exactamente. La mayoría vienen molestos. Vienen con dos cosas: que le solucionen su problema y que no le den una negativa. Entonces, si no reciben estas dos cosas, pues vienen a pelear. Entonces yo estaba en el área de la empresa principal, es decir, donde las agencias no podían solucionar el problema, venían. O sea, allí ya donde está todo el problema. Sí, exactamente. Toda la solución. Toda la solución. Entonces, para mí era pues, en realidad fue una escuela porque tuve que lidiar con un grupo de personas. Claro. Y una de las cosas que aprendí es saber manejar mis emociones, pero hay un momento que a veces, a ver, si alguien viene y te trata mal, que por ende la mayoría de las personas vamos a reaccionar de la misma forma. Entonces, pero como en el trabajo también me pasaban circunstancias, anécdotas, donde me permitía poder estar un poco relajada, ¿no? Y el hecho de poder entender a las personas, entendí eso, de que la persona que viene a buscar, a pedir solución sobre algunas circunstancias, en realidad le está pasando mal. Claro. Claro, está pasando mal porque justamente tenía algo y no se está dando como le ha prometido y está molesto. Y muchas veces también son circunstancias que no siempre es por terceros. A veces
veces también es por nuestra falta, por nuestra dejadez, porque no supimos alinear las cosas, o porque lo abandonamos, no nos dimos cuenta cuando el problema ya se dio. Pues de las circunstancias, en realidad es muy importante poder ponernos del otro lado. Claro, ponernos del lado del otro, que a veces no suele hacer eso, ¿no? No suele estar, ¿qué le está pasando? Pero en tu caso, tú ya sabías que esta persona te iba a venir a reclamar, entonces tenías que siempre saberlo manejar. Entonces, una de las cosas que yo hacía, cuando yo ya miraba a la persona que tenía una falta de recepción, yo siempre los direccionaba para allá, para acá. Yo miraba que la persona ya venía con eso de querer pelear. Le decía, por favor, le pido que pase a la sala de recepción y me espera un momentito. Y en realidad era mi estrategia de salir de ese momento, y yo me paraba y me iba a pasar para otro lado. Para que se calme, ¿no? Sí, porque si yo continuaba dándole lugar, posiblemente también me iba a encontrar, porque también no soy perfecta, ¿no? Claro. Entonces, nos pasó una anécdota. En realidad en el trabajo tenía muchas anécdotas, pero quiero contarles una de ellas que me hizo entender más cuál importante es nuestra actitud frente a las circunstancias, ¿no? Porque las personas pueden venir cargadas, pero tú que las vas a recibir, las vas a asesorar, y que ese es tu trabajo, ¿cuál es tu actitud frente a lo que estás viendo? Entonces recuerdo que vino un caballero y yo estaba al teléfono atendiendo a una persona y me dijo, por favor, vengo a hablar. Siempre venían al departamento de cobranzas, en su mayoría, así del 99% era del departamento de cobranzas. Entonces yo hice al caballero que es direccionada a la hora, dice así, por favor pase a la área de recepción y espérenme un momentito. Yo recuerdo que esos días la empresa estaba haciendo una campaña y estaba recibiendo como que donaciones. Y había puesto una caja inmensa, grande, a la entrada de la puerta, que no se mirara, que estaba escondidito, estaba al lado de la sombra, por decirlo así. Entonces yo estoy al teléfono, ¿no?, recibiendo la llamada, y en eso, ¿qué le digo al señor Paz a hablar eso, ¿no? Y en eso que estoy al teléfono y estoy en la computadora, siento un golpe, ¡plop! Y digo, ¿qué pasó? Digo, levanto la mirada, y ustedes imagínense, lo veo al señor dentro de la caja. Digo, como motorista, sí. Lo más gracioso, como era una caja grande, era una caja que no estaba... Que había sentado. Claro, no era una caja que estaba con tapa, era una caja que estaba abierta. Entonces él pensó que era un mueble, ¿no? Y él fue a sentarse, imagínense ustedes, era la caja honda, pompas adentro, piernas arriba. Entonces, recuerdo el señor de vigilancia, recuerdo de Gabriel, se fue a una esquina porque no aguantó la risa y me dejó a mí sola. Y yo entre que me quería reír y contener, y en ese plan me acerqué y le dije, caballero, permítame ayudarlo, le digo, ¿no? Entonces ya Gabriel vino, como que levantándolo, como no era un hombre grande, y sacándolo de la caja. Yo me reía, lo miraba sonriente, y el otro muchacho también, ese plan. El señor que venía así enojado, venía molesto porque de repente quería reclamar algo, al vernos en esa actitud a nosotros, empezó también a reírse. Dijo, ay, mal, sí. Y él decía, ay, miren que no me di cuenta, que no había visto bien, que me senté, y que en eso que jalábamos e intentábamos sacarlo, nos confundimos en risas, ¿no? Como que cambió el ambiente. El atmósfera. Sí. Entonces entendí allí cuán importante es nuestra actitud frente a las circunstancias, porque no siempre vamos a poder manejar lo que las otras personas están pensando o sintiendo, pero sí nosotros sí podemos permitirnos a nosotros ser distintos, ¿no? Y entonces eso me enseñó a mí algo, decir, ya, viene la persona enojada, pero cuán importante es que yo muestre mi amabilidad, muestre mi generosidad. Muchas veces somos mezquinos, porque pensamos en nosotros, queremos que nos entiendan a nosotros, queremos que nos comprendan a nosotros, queremos que se hagan las cosas que nosotros queremos que se hagan, y somos mezquinos porque no estamos siendo empáticos, no estamos siendo intencionales, no estamos también trabajando para que nosotros podamos cambiar. Entonces me pasó eso.
Obviamente, en el trabajo de personas que venían, había gente que también venía muy malcriada, ¿no? Que evidentemente no podía hacer cambiar su actitud. Entonces yo hacía la estrategia que les decía, que me paraba, Me te retiraban con el y me retiraba. Porque yo decía, va a pasar dos cosas, que voy a reaccionar o me voy a echar a llorar. Claro, porque eso también te puede frustrar a muchas personas y sí te ha pasado el caso de que mucha gente al ser atacada o a veces hasta por los mismos jefes, la persona pues rompe en llanto, ¿no? De la frustración. Sí. Entonces hay que saber manejar estas emociones en base a tomar otra actitud. ¿Y qué pasa después del jefe? ¿Qué pasa después? ¿Cómo podría ser? Si el jefe te trata mal, Ajá. bueno, en ese caso mantenerte en silencio en realidad, porque en ese momento tú no vas a pretender que tu jefe te entienda, ¿no? Es más, podrías salir perdiendo, tú despedido, o de repente simplemente que te hace más la voz, ¿no? Recuerdo yo, bueno, las personas, mis jefes, personas en su mayoría muy lindas, pero no faltaba por ahí alguno, que siempre estaba buscando de repente un error para cambiar, porque pasa, Sí, también hay. pasa. Entonces, yo sabía qué hacía, yo me propuse hacer mi trabajo bien, en excelencia. Recuerdo que lo que me mandaban a hacer 5 cosas, yo hacía 10. Yo era muy proactiva, muy activa, entonces muy creativa también. Y me mandaban unos cuadernos para registrar las entregas de las notas, de los documentos. Yo ese cuaderno lo borraba, a ese cuaderno le ponía nombre, a ese cuaderno le ponía más de lo que te habían dicho. exactamente. Entonces no le daba lugar, porque yo decía, bueno, de repente esta persona sí me está buscando la sin razón, pero hay otras personas que sí me están observando. Hay otras personas que sí están viendo mi trabajo, mi desempeño. Entonces yo hacía un poco más de lo que me pedían. Yo no era aquella de decir, no, esa es mi labor y yo no hago más. Me acuerdo que había momentos que habían que recepcionar personas importantes, una de ellas era la SBS, y venían y se quedaban en la sala de recepción. La SBS es una institución que viene justamente a auditorías, ¿no? Supervisar y todo el trabajo que se estaba dando en la empresa. Y recuerdo mucho que ellos no podía nadie entrar a esa oficina porque se llevaban la llave. Pero yo tenía el encargo de poder guiarles a la personal de limpieza para que las cojan todo el break que se había dado a media mañana y estar limpios. Entonces, y el break que se servía a media mañana traía a la persona que tenía que preparar esto, pero yo ayudaba. Yo llamaba, me acuerdo, a la persona que tenía que hacer, le decía, ¿puedes ayudar? Sí, claro, sí. Yo subía, le ayudaba, bajaba los cafés, bajaba los cuchitos, y yo entraba y atendía. Les servía luz, exactamente, les atendía. Hacías conocida. Y miren ustedes, eso se me observaba, me estaban observando. Yo, una de las experiencias bonitas que tengo de haber trabajado en esta área es que el último año que vino a supervisar la SBS, siempre viene el mismo director pero con diferente personal, otra discusión. Entonces un día me llamaron y me dijeron, Gisela, queremos conversar contigo. Y esa semana estaban capacitando a todos los que son atención al usuario, porque nos iban a evaluar. Tenías que saber la cartera de los productos que ofrecen, ¿no? La empresa son préstamos. Y yo dentro de mí decía, uy, me van a evaluar. Yo soy la primera que voy a ser evaluada. Yo estaba leyendo, pero en verdad me puse nerviosa, porque era de la experiencia. Y entré y se paró el director, y ella me conocía porque he trabajado 2 años ahí, porque venía cada año, venía a la SBS a supervisar. Bueno, algunos se van a enterar por este espacio, porque nunca lo comenté con nadie, en realidad. Me acuerdo que me dijo el presidente, me dijo, Gisela, queremos hacer una reconocimiento. ¡Wow! Porque hemos visto en los años que venimos, en realidad la calidad de persona que eres, el mismo hecho de nunca nos has atendido enojada, has tenido la paciencia con nosotros, nos has servido los breaks. Estábamos observando, a pesar que yo tenía otra persona que siempre me buscaba las situaciones. Entonces yo decía, no,
muchas cosas las aprendí en el trabajo. En el trabajo, ahí las aprendí. Pero cuando me decían algo, yo decía, sí, lo puedo hacer, sí, no hay problema. Después yo me ingeniaba cómo hacerlo. Y me hicieron un reconocimiento y me dieron un obsequio. Se habían preocupado de comprarme el detalle. Y para mí fue en realidad gratificante porque entendí que en realidad sí hay recompensa cuando uno tiene una buena actitud. La buena actitud. No de repente de las personas que están cerca a ti, piensa que son las personas que están cerca a ti que van a tener esa repercusión contigo. A veces son terceras personas que te están observando. O sea, siempre hay que andar con la buena actitud, porque siempre te están observando y esa persona pesada, allí nomás tenla y tú siempre haz lo mejor que puedas. Sí, yo una de las cosas que sí me propuse hacer bien mi trabajo, y no solamente lo que me decían, sino yo podía hacer un poquito más, porque hay espacios, cuando tú estás en la atención al cliente, hay espacios donde tú estás libre. Claro, puedes hacer tus cosas, pero puedes manejarlo. Entonces, de repente, me acuerdo mucho que había personal de limpieza y me decía, no me hagas, te está ganando el tiempo. Yo Trataba de ayudar, siempre proactiva. Exactamente, siempre trataba de ayudar. Y eso me habían observado muchas personas. Hoy por hoy tengo amistades que en realidad hemos amargado una amistad bonita y un aprecio. Claro, un aprecio, claro. Y bueno, estábamos hablando del soltar. Mira, todo lo que te trajo el soltar, Los beneficios. el soltar trajo todos los beneficios. Sí, el beneficio es importante. De repente no lo haces pensando en el beneficio, ojo, Claro. no estás pensando, yo hago esto porque me van a dar tal cosa. Claro. En realidad no actuamos así, pero es la ley de la vida. La ley de la vida. Es la ley de la vida, que en realidad sí llegas a cosechar. Tanto puedes cosechar cosas buenas como también malas, ¿no? El hecho de no soltar también podrías enfermar, ¿no? Físicamente. Y no avanzar en la vida porque vas a estar ahí frustrado, amargado y no avanzas. Y nadie te reconoce. Y te van a reconocer por amargado, nada más. ¿Qué más lo podrías compartir? Dice, cerrando este tema de lo que es el soltar. Una de las cosas también que les podría yo decir es sobre el tema del soltar, es que aprendas a no vivir del pasado. No aprendas a vivir del pasado, que en el pasado me hicieron, o si yo me hubiese quedado acá, o si yo hubiese hecho esto, como me pasó a mí. Un momento yo también estaba así, que si me hubiese quedado allá, de repente las circunstancias hubiesen sido distintas, de repente no era con tanta luchadera. Lo que ya pasó, pasó. Exactamente, ya. Entonces yo tengo el hoy y tengo el mañana, ¿no? Lo que puedo hacer mañana. Y hacerlo cada día bien para que mañana esté mejor. Sí. Y sobre todo con la intención de poder ayudar. Sé que no es fácil. Yo sé que cada quien tiene, tú me dijeras, yo tengo esto, aquello, y la verdad que llevo mucho tiempo. Pero en realidad las oportunidades siempre se dan. El ayudar no es que tú tienes que separar una hora para ayudar. En el día a día, en el momento, se da. Esta oportunidad de ayudar. Sí, esta oportunidad de ayudar y el hecho de poder hacer esta actividad, nos ha puesto música de Entonces es la oportunidad precisa de poder hacer las cosas de acuerdo también a lo que tú quieres, ¿no? Entender de que no todo va a ser conforme a lo que tú quieres, porque no todo el mundo piensa como tú. Entonces ahí también vas a ser compasivo, misericordioso y sobre todo no mezquino. No seas mezquino con tu tiempo o con tu actitud, ¿no? Quiero compartir esta anécdota porque en realidad puedes contagiar eso a una persona. Claro.